Las luces de la ciudad se deshacen en largos trazos de neón sobre el parabrisas mojado. Cada gota de lluvia es un susurro que se une al murmullo constante del motor. La única banda sonora de mis noches interminables. Conduzco sin rumbo fijo, siguiendo el flujo de asfalto y semáforos que me guían a través de una urbe dormida. El taxi es mi caparazón, un universo de 4 metros cuadrados que me aísla del mundo y al mismo tiempo me encierra con mis propios fantasmas. Las noches son más fáciles, o eso me dijo. En la oscuridad, los rostros de los desconocidos son solo sombras fugaces, historias de una sola parada que no dejan huella. Huyo del sol, de los ojos que pueden ver demasiado, de las preguntas que no quiero responder. La culpa es un pasajero silencioso que nunca se baja, que ocupa el asiento de atrás y me respira en la nuca. Un peso invisible que hunde el chasis un poco más en el suelo. La radio escupe direcciones con una voz metálica y desganada. Calle de la Luna, número 7. Avenida del Recuerdo. Esquina con la Soledad. Los recojo, los llevo, cobro. Las palabras justas. Las miradas que no se cruzan. Soy un autómata con licencia para transportar almas de un punto a otro de la ciudad, mientras la mía sigue anclada en un lugar del que no puedo salir. Pero esta noche, el aire dentro del coche se siente más denso, más frío. Incluso con el asiento del copiloto vacío, siento un peso a mi lado, una presencia que altera el silencio. La lluvia cesa de golpe, dejando las calles envueltas en un vapor espectral. La radio crepita y enmudece. Por costumbre, levanto la vista hacia el retrovisor, y el corazón se me detiene en un latido helado. En el asiento trasero, donde hace un segundo no había nadie, una figura está sentada. Una mujer empapada, con los ojos fijos en mí, como si llevara toda la vida esperando aquel viaje. El grito se ahogó en mi garganta antes de nacer. Pisé el freno con una fuerza que hizo chirriar los neumáticos sobre el asfalto húmedo, lanzando el coche hacia un lado. Mi cuerpo se tensó, una cuerda a punto de romperse. Pero ella no se movió, no parpadeó. El agua goteaba de su pelo oscuro, trazando surcos en su rostro pálido, y se acumulaba en el asiento de cuero como un charco de noche líquida. Sus ojos, 2 pozos de una tristeza insondable, no me juzgaban, solo me veían. De verdad, no tenía sentido. Las puertas estaban cerradas, las ventanillas subidas. Nadie podría haber entrado. Mi mente, un motor gripado, intentaba encontrar una explicación lógica, un truco de la luz, un reflejo del cansancio. Pero su presencia era sólida, innegable. El frío que emanaba de ella no era de la lluvia, era una escarcha que se metía en los huesos, que olía a tierra mojada y a tiempo detenido. No me pidas que te lleve, pensé, con un pánico helado recorriéndome la espalda. No tengo un destino para ti. Pero ella no abrió la boca. Su voz llegó sin sonido, una vibración dentro de mi cabeza, clara como el cristal. Puente de los suspiros. El nombre golpeó mi conciencia como una piedra rompiendo un espejo, un lugar que había borrado de mis mapas mentales, una herida que mantenía cerrada con puntadas de olvido, y kilómetros de asfalto, el lugar donde todo terminó y empezó. Miré su reflejo en el retrovisor, su imagen superpuesta a la de la carretera que se extendía detrás de nosotros. Su rostro era de una extraña, pero el dolor que había en él era mío. Era el eco de una súplica que yo no había escuchado. Mis manos, temblorosas, volvieron al volante. No sé por qué puse el intermitente. No sé por qué giré en la siguiente esquina, abandonando la ruta anónima de la ciudad, para adentrarme en el laberinto de mi propia memoria. Cada calle que tomaba era un paso atrás en el tiempo. Las fachadas de los edificios se convertían en testigos silenciosos de aquella noche. El olor a ozono de la lluvia,
Se mezclaba con el perfume de los tilos, el mismo aroma que flotaba en el aire entonces. Conducía por inercia, guiado por una geografía grabada a fuego en mi alma. Ella seguía en silencio, pero su quietud era un grito. Era la llamada que ignoré, la mano que no tomé. Al llegar al puente, las luces de la ciudad parecían lejanas, estrellas de otro universo. Detuve el coche justo en el centro. El motor ronroneaba, el único sonido que rompía el silencio profundo que nos envolvía. Me giré, preparado para enfrentarme a ella, para preguntarle quién era, qué quería de mí. El asiento trasero estaba vacío. Solo quedaba un rastro de humedad en el cuero y el aire impregnado de un frío que empezaba a disiparse. Pero no se había ido del todo. Había dejado algo atrás. Una certeza. Ella no era el fantasma. Era el mensaje. La primera pieza de un puzzle que yo mismo había destrozado. Entendí que no huía de ella, sino de la parte de mí que se quedó en este puente. La radio, hasta ahora muerta, cobró vida con un estallido de estática. Y entre el ruido, la misma voz metálica de siempre. Pero esta vez, la dirección que me daba no era una calle, era un nombre. El nombre de un niño con una cometa rota. El nombre resonó en el habitáculo del coche no como una orden, sino como una llave. Una llave que abría una puerta que yo mismo había tapiado con años de silencio y kilómetros sin sentido. El niño de la cometa rota. No era una dirección. Era un recuerdo. Mi recuerdo. Apagué el motor y me quedé quieto, escuchando el goteo de la ciudad sobre el techo metálico. Por primera vez en mucho tiempo, no sentía el impulso de huir. Sentía el peso de una tarea. El sol empezaba a despuntar, tiñendo de un gris pálido el cielo nocturno. Arranqué el coche de nuevo, pero esta vez el viaje tenía un destino. Conduje a través de las calles que despertaban, dejando atrás el laberinto del centro para dirigirme a los barrios de mi infancia. El taxi, mi armadura, se sentía distinto. Ya no era una celda, sino una herramienta, un confesionario sobre ruedas. Llegué al viejo parque. La hierba estaba húmeda de rocío y la niebla se aferraba a los columpios oxidados. Y allí, sentado en el banco donde mi padre me enseñó a atarme los cordones, estaba él. Un niño de no más de 8 años, con las rodillas raspadas y la mirada perdida en las ramas más altas de un viejo roble. A sus pies, el hilo de una cometa rota. No me asusté. El dolor que emanaba de él era tan familiar como el mío propio. Bajé del coche y me acerqué despacio. No me miró, pero supe que sentía mi presencia. Sin decir una palabra, seguí su mirada hasta la cometa, un diamante de papel y madera enganchado en el árbol, desgarrado e inalcanzable. Era mi primera cometa, la que se rompió en la primera ráfaga de viento fuerte, la que me hizo llorar de frustración hasta que mi padre me levantó en brazos y me prometió que construiríamos una más fuerte, una promesa que nunca pudo cumplir. No podía arreglar el pasado, pero podía arreglar esto. Me quité la chaqueta, me abracé al tronco rugoso del roble y empecé a trepar. Las ramas arañaban mis manos, la corteza se clavaba en mi piel, pero no me detuve. Cada metro que ascendía era un paso para liberar no solo aquel trozo de papel, sino también el nudo que ahogaba mi pecho. Alcancé la cometa, la desenredé con cuidado y la bajé conmigo. Cuando mis pies tocaron el suelo, el niño ya no estaba en el banco. El sol atravesó la niebla y por un instante el aire se sintió más ligero. Aquella fue la primera de muchas madrugadas. Mi turno de noche cambió. Dejé de buscar la distracción de las calles anónimas y empecé a escuchar el susurro de la estática en la radio. Las llamadas llegaban, una tras otra, guiándome a rincones olvidados de la ciudad y de mi propia historia. Recogí a una anciana en una parada de autobús que ya no existía. No quería ir a ningún sitio, solo quería contarle a alguien cómo había perdido el último tren para despedirse de su hermana. La escuché de verdad, hasta que las lágrimas surcaron su rostro translúcido, y una sonrisa de paz la hizo desvanecerse en el asiento trasero. Llevé a un músico que vagaba buscando el sonido de su violín, aplastado en un accidente. Lo conduje a un pequeño teatro de barrio, cerrado desde hacía décadas.
Nos sentamos en la oscuridad del coche, frente a su fachada desconchada, y en el silencio, ambos pudimos oír la melodía más hermosa y triste del mundo. Cuando la última nota se apagó, él ya no estaba. Cada pasajero era una pieza de mi alma rota, la culpa por no haber escuchado, por no haber estado allí, por las palabras que no dije y las acciones que no tomé. Con cada viaje, con cada lamento que acogía en el silencio de mi taxi, una pequeña parte de mí sanaba. El coche se había convertido en un santuario, y yo, su guardián. Estaba aprendiendo a perdonar a los demás, para quizá, algún día, poder perdonarme a mí mismo. Una noche, después de dejar a un joven que solo necesitaba que alguien le dijera que su error no definía su vida, la calma se instaló en el taxi. Por primera vez, el silencio no era pesado ni opresivo, era paz. Creí que había terminado, que por fin había transportado a todos mis fantasmas. Entonces, la radio crepitó de nuevo. No era la voz metálica del despachador, era una voz real, una voz que heló la sangre en mis venas y detuvo mi corazón. La voz que había intentado olvidar cada segundo de cada día, y solo dijo una palabra: mi nombre. Aquella voz no me dio una dirección, no me pidió que la recogiera, solo pronunció mi nombre, y en esa única palabra se condensaron todos los años de huida, todo el peso de la culpa que me había aplastado contra el asiento del conductor. Era ella. La melodía de su voz, rota por la estática de la memoria, era la única brújula que mi alma había seguido en la oscuridad, incluso cuando creía estar perdido. Ya no había más desvíos posibles. El laberinto se había deshecho, dejando un único camino iluminado frente a mí, un camino que llevaba de vuelta al principio. Conduje sin pensar, con las manos firmes en el volante por primera vez en una eternidad. El miedo se había evaporado, reemplazado por una calma extraña, la serenidad del que va a enfrentarse a su destino. No necesité que nadie me guiara. Mis músculos recordaban cada giro, cada semáforo, cada grieta en el asfalto que llevaba al puente de los suspiros. El sol comenzaba a teñir el horizonte de un color anaranjado y violeta, colores que yo había evitado durante años. Pero esa mañana no aparté la vista. Dejé que la luz entrara por el parabrisas, que barriera las sombras del habitáculo. Detuve el coche en el mismo punto de siempre, en el corazón del puente. Apagué el motor. El silencio que siguió no fue vacío, sino pleno, lleno de todo lo que no se dijo. Bajé del taxi y caminé hasta la barandilla. El aire de la mañana era frío y limpio. No había nadie en el puente. Nadie excepto el eco de una promesa rota, el fantasma de una risa que el viento se llevó. No esperaba verla. Comprendí que nunca se había tratado de ella. Se trataba de mí. Y allí, apoyado en la barandilla helada, con la ciudad despertando a mis pies, no hablé con un fantasma, hablé con el joven asustado que fui, el que se quedó paralizado en este mismo lugar, el que eligió el silencio en lugar de las palabras, la huida en lugar del abrazo. Le conté todo. Le hablé de mis noches, de los pasajeros que había llevado, de cómo sus dolores me habían enseñado a mirar el mío. Le pedí perdón, no a ella, a él, a mí. Le dije que lo sentía por haberle abandonado aquí, por haberle culpado de todo. Y por primera vez, en el murmullo del río bajo el puente, me escuché y me perdoné. El sol se alzó por completo, bañando la ciudad en una luz dorada. Ya no quemaba, era cálida. Volví al coche y por primera vez no sentí el impulso de arrancar y perderme en el anonimato. Me quedé quieto, observando la vida que fluía a mi alrededor. La radio permaneció en silencio. El último pasajero había llegado a su destino. Mi turno no terminó ahí. Simplemente cambió. Sigo conduciendo, pero ya no huyo de la luz. A veces, en el asiento trasero, todavía siento el peso de una historia que necesita ser escuchada. Un anciano que sonríe al pasar por la casa donde nació. Una joven que llora en silencio al dejar atrás un amor. Ya no son fantasmas, son personas, y yo los escucho. Me he dado cuenta de que todos llevamos espectros dentro, recuerdos que nos pesan, culpas que nos anclan. Descubrí que los fantasmas no quieren asustarnos, solo quieren que les escuchemos, que convirtamos nuestro corazón, aunque sea por un instante, en un santuario rodante. No conducimos para escapar de ellos, sino para llevarlos a casa, a un lugar de paz dentro de nosotros mismos, porque cada pasajero, cada historia, es un trozo de la nuestra, y el destino final de cada viaje es siempre el mismo, el perdón.